Los mismos de antes, pero... ¿Ya estás divertido en agua o qué? Sí, sí. Lo difícil es no perder el control. Para que 2 horas así cansa, ¿eh? Sí, sí. Va a cansar.
a mi nivel. ¿Eh? De ganado por poquísimo. Mira, 56, 43, 56, 91. Mira qué bien. Ahora sí. Ahora ya sale, ¿no? Ala. Ya no se nos va casi. Ya no se nos va, ya coge el tranquillo, ¿no? Hemos estado todo el rato a nivel.